Пичи Пурга ёросын улӥсьёс та гурез тодмазы дыр. «Узы кисьма» нимо пурга эктонэз дасяло «Айкай» театрысь артистъёс. Светлана Зубкова, театрын кырӟась но эктӥсь, ачиз но Пурга палъёсын вордскемын. Та эктон уката но сюлмыя, шуэ артистка. Северной удмуртъёслэн эктонъёссы мыным мукетэсьгес йӧто. Алнаш пал, Пурга пал, ваньмыз аслам кадь потса эктӥсько. Висъяське сямыз. Со лябытгес, лэйкасагес эктыны, озьы шуыны луоз. Киос мукетгесэсь дыр, малы ке шуоно, калык котькытын мукет ук. Азьвыл кырӟан-эктонъёсын ӵош выльёсыз но трос дасямын. Кылсярысь, егилян йылолэз айкайёс азьло но возьмато ни вал, нош туэ сое выльдӥзы. Выль сямен учкиськом, тани шуом, эктонъёс тоже выльдӥсько ук. Соосыз пуштроссэ воштыны, кызьы ке но крезьгур амалъёссэ выльдытыны, вот тӥни сое тани тыршиськом лэсьтыны, малы ке шуоно, дыр азьлань мынэ, калыклэн но выльзэ адӟемез потэ котькуд ар. Прекрасный вечер, я в саду гулял и красивую барышню русскую видал. Удмурт кырӟан-эктонъёсын ӵош ӟуч, финн-угор калыкъёслэн номеръёссы но ӧжыт ӧвӧл. Репертуарен ог радын артистъёслэн дӥськутсы но выльдӥське. Дӥськут лэсьтӥськомы Киров улосысь Косинской удмуртъёслэсь нылмурт дӥськут люкетсэ, со тунсыко пӧрме, сое куыса ваньзэ радъямы, лэсьтӥмы. Лыктэ удмуртэз но, ӟучез но, бигерез но, удмурт кылэз валасьтэмез но. Ми одно ик тыршиськом программамес озьы лэсьтыны, кудӥз валамон мед луоз, сюлмаз кельшымон мед луоз котькуд лыктэм адямилы. «Айкай» театрлы учкисьёссэ вань маин паймытыны. Озьы ик концертын чузъяськозы калыклэн сюлмазы пыӵам кырӟанъёс, возьматӥськозы яратымон луэм эктонъёс. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс».